Lo pernah lihat bayi ayam? Pernah dong. Bayi kucing? Apalagi. Tapi pernah nggak lo lihat bayi merpati? Aneh banget ya, burungnya di mana-mana, tapi bayinya kayak nggak pernah eksis. Ternyata merpati sengaja nyembunyiin anak-anaknya di tempat tinggi dan tertutup kayak atap, celah gedung, atau bawah jembatan. Dan mereka baru keluar saat udah gede, jadi kita kira itu merpati dewasa padahal baru aja belajar terbang. Bahkan mereka dikasih makan pakai susu burung dari tenggorokan induknya, bukan biji-bijian kayak yang lo bayangin. Aneh tapi nyata. Lo sendiri pernah lihat bayi merpati nggak? Atau jangan-jangan mereka sebenarnya alien? Coba tulis di komentar, gua penasaran.